Tallinna Ülikooli jätkusuutliku arengu dotsent Mihkel Kangur. Kuidas on lood robotite jätkusuutlikkusega? Kas nad oma olemuselt muudavad juba maailma paremaks või on siin ka mingi roll inimesel? Kahtlemata nad saavad väga palju aidata kaasa. Kui me vaatame tööstuses, kus kohas roboteid kõige enam praegust rakendatud on, siis igaüks, kes on käinud näiteks tekstiilitööstuses, kus särk õmmeldakse näiteks, on näinud, kui peenelt, kui täpselt lõigatakse kangast välja juppe, millest õmmeldakse kokku lõpuks särk ja kui vähe sellest kangast jääb järele. Ehk et need samad robotid aitavad meil kokku hoida tohutult ressursse. Teisalt need robotite kasutusele võib viia ka sellise ülemäärasuseni või raiskamiseni. Ehk et neid rakendatakse kohtades, kus seda võibolla ei ole meil vaja, kuna see meile tundub fun, see tundub lahe tegevus, et robotid siin ja robotid seal ja lõppkokkuvõttes, kas nad aitavad siis kaasa meie elukvaliteedi hoidmisele ja kujundamisele, sest et iga selline tehnoloogiline objekt, nagu robot ka on, ta nõuab ise ju ressursse, ta nõuab suurt teadmisi, nad nõuavad kvaliteetseid ressursse, et iga kord, kui me mõne sellise seadme loome, me peame tegelikult üsna täpselt läbi mõtlema, kas ja mille jaoks me seda kasutame. Nii et nii mitmes suunas tõesti need robotid saavad meid aidata, näiteks ka keskkonnakahjude likvideerimisel väga ohtlikes olukordades, kus neid saab rakendada või sellistes tüütutes tegevustes nagu plastiku kokku korjamine ookeanist, aga see on nagu tagajärgedega taas tegelemine. Et sellist jätkusuutlikumat ühiskonda kujundada, siis kõige esimesena tulevad pähe sellised ressursitõhusused või suurt täpsust nõudvad peened tegevused, kus inimkäsi võib olla liialt vääratada, näiteks meditsiinis, eks ole, kus roboteid üha enam ja enam ka kasutatakse või siis ka kaevandustes, et vähendada sellist inimtöö vajadust ka sellistes ohtlikes olukordades, et ta võib kahtlemata kaasa aidata jätkusuutlikuma ühiskonna kujundamisele, kui me teeme seda targasti. Mainisite ennist, et robotid siis saavad tõepoolest kaasa aidata. Kas on tuua ka mõni konkreetne idee või näide, kuidas nad meie ülikoolis saaksid näiteks jätkusuutlikkuse eesmärke täita? Olulisem küsimus on, et kas ja kui palju nad jõuavad meie teadusarendustegevuse jaoks ja õppetegevuse jaoks kasutusse. Et siin kahtlemata meie laborites ka juba automaatselt toimivaid seadmestikke teaduse tegemise eesmärgil juba ka rakendatakse ja kahtlemata nad muutuvad järjest olulisemaks taas jällegi nendel samadel põhjustel, kuna uurimine teadustöö nõuab sellist järjest täpsemat tegevust, seal on hästi palju rutiinseid tegevusi, mis nõuaksid muidu inimtööjõudu, et need asendatakse järjest rohkem ja rohkem selliste automaatsete poolautomaatsete süsteemidega, mis tagavad mõõtmistäpsuse, korratavuse ja kõrgema kvaliteedi. Teine pool nüüd õppetöö puhul ka siin ilmselt vaadates nüüd distantsõppele üleminekut ja kui palju me siin rakendame, ütleme selliseid digitaalseid roboteid siis või ütleme selliseid automaatseid süsteeme, mis hõlbustavad meie tegevusi taas jällegi sellises rutiinsetes tegevustes võibolla õppetöö puhul. Aga kas ja kui palju nad oleksid robotid võimelised asendama nüüd õppejõudu ilmselgelt, see sõltub disipliinist ja mingi õpitavast asjast on. Et ma suudan ette kujutada mingisuguseid selliseid automaatseid süsteeme, ütleme teatud meetodite selgeks õppimises näiteks matemaatikas või simulaatorite kasutamine füüsikas, keemias, mis on järjest populaarsemad ja enam kasutatavad visualiseerimised, sellised mudelite loomised, bioloogias, geograafias on nagu tüüpilised. No see on see valdkond, kus ma ise ka kõige rohkem tegutsenud olen, et võibolla kõige rohkem näinud. Kas keeleõppes, matemaatikas need, kas ja kui palju leiaksid nagu rakendamist on tuleviku küsimus. Küsimus sellest, et kui me nüüd istusime väga pikalt distantsõppel ja õppimine toimus vahendatult,
kas ja kuidas see aitab kaasa meie õppimise edukusele, efektiivsusele, et seda peame me veel nüüd täpsemalt uurima, et see on üks suur eksperiment olnud, aga võib täiesti ju olla, et mõningaid asju õpetab tulevikus inimese asemel mõni robot, kes on siis visualiseeritud inimese kujuliseks arvuti ekraanil lihtsalt, et aga üles jääb küsimus, et kas selline inimliku poole ja inimesega kontaktis olemise pool, kui suurt rolli see mängib nüüd meie õppetegevuses või ka grupis tegutsemisel, et seal on neid küsimusi nagu väga palju, aga kõige olulisem aspekt, millega me ülikoolis kõige vähem ilmselt kokku puutunud oleme ja sellele mõelnud, on robotite mõju nagu laiemas kontekstis meie ühiskonnale. Et kuna esialgu need robotid on olnud väga piiratud ruumis, kas siis kuskil tehastes või me näeme neid selliste väga üksikuid operatsioone tegevate objektidele, tolmuimeja või muruniiduk meil kodus, aga et kuna nende ise teatavalt piiratud määral otsustusõigusega seadmestiku ilmub meie ruumi järjest rohkem, siis jah, eks ole ühest küljest tulevad need õiguslikud aspektid, aga teisalt ka kõik muud sotsiaalsed aspektid, mis robotite kasutusele võtuga alates tööjõu vajaduse muutusest, õigusküsimus ilmas pidades, aga ka selline sotsiaalsed, emotsionaalsed aspektid meie igapäeva elus. Nad hakkavad suurt rolli mängima või nad mängivad teatavad rolli, nad on teatavad fenomenid, mis väärivad seetõttu sellist tähelepanu ka uurijate poolt, et mitte lihtsalt uurida seda fenomeeni siis, kui see juba kõik juhtunud on, vaid et seda ka parimal viisil siis sellisena kujundada, et meil kujuneks siis välja selline ühiskond, kus robotid on ühiskonna elu korraldamisse parimal viisil rakendatud, et see ei tekitaks asjatuid konflikte, pingeid, selliseid ebameeldivaid juhtumeid või süsteeme meie sotsiaalses süsteemis, vaid et neist kujuneks meile tõhusad ressursi, tõhusad abilised meie igapäeva elu korraldamises. Ja siin on nagu tegelikult uurimist tohutult palju, väga interdissiplinaarsel moel. Rääkisin nüüd lähemast tulevikust, aga kui võtta selline 10 aasta perspektiiv, et kuidas sa seda ette kujutad? Robotitega koos? Mul endal sellise loodus lähedas inimese ja aiahuvilis inimesena, minul on nagu üks selline unistus, et aias võiks olla üks selline robot, kes rohib minu eest peenrad ära ja korjab ära maasikad täpselt sellel hetkel, kui nad kõige paremal viisil just valminud on. Ma pean tunnistama, et selle mõtte autor sellisel kujul on hoopis mu 9-aastane poeg, kes selle idee esitas ka robootika võistlusele oma koolis. Aga et ka tema nagu näeb, et sellised rutiinsed, suurt inimtööjõudu nõudvad tegevused, kuid mitte väga suurt tarkust nõudvad tegevused, asenduvad väga kiiresti robotitega, ehk et praegust õppiv noorsugu valmistuga selleks, et võimalikult palju eristuda siis sellest, mida robotid teevad, et olla edukas tulevikus. Aitäh, Tallinna Ülikooli jätkusuutliku arengu dotsent Mihkel Kangur!